Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo e taʻeliliu, ko eni, pea mo e kahaʻu ʻo lauikuonga. Fakaʻapaʻapa lahi ki he kelekele ʻEiki ʻo e tupuʻa ʻoku toka ai ʻa e kau māʻoniʻoni kuo muʻa mai. Tuku muʻa ke fakaʻapaʻapa ki he fānau ʻa houʻeiki. Pea tuku ke fakamalumalu ʻi he tala fakatapu naʻa tau fai ʻi Saione. Kae ʻatā ke u fakaʻilongaʻi ʻa e talitali kotoa kotoa kimoutolu ki he konga hono ua ʻo ʻetau lotu mo e fakafetaʻi ʻi he ʻaho ni. Tau fai haʻatau himi. Hili ko ia te ma fakakakato atu mo e faifekau ʻa e toenga ʻo e ngaahi kupuʻi lotu. 540 e himi, 540. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. Kuo hā atu ki langi pe fēfē ʻenau nofo. Ko e futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa. ʻO nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala. He fou hotau mahini, ke maʻu. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala. Kole atu ke tau tuku muʻa ʻa Pilikimi ki hono tokaʻanga ke tau toki fakakakato ʻa e toenga ʻo e kupuʻi lotu. Ke tau fai ʻa e lotu momoi. ʻOku tau momoi ʻa Pilikimi Fuamasa Naeata ki he toʻukupu ʻo e ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, kae ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke ʻalaʻanga mo hono sino langilangi ʻoʻona. Te u ongoʻi ha leʻo mei he langi ʻoku pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku manuʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia, ke ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea kuo nau moʻua ʻi he fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻa ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu ni mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e hokosia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo homou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ai pē ʻiate kitautolu ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni ʻoku ou kole atu, ka faingamālie ʻo hivaʻi mai ʻa e When Peace Like a River, pe ko e fakatonga, ka ʻoku ʻi ai ha mamahi, pea fakaafeʻi ʻa e fahu mo kimoutolu ki he tuku ʻo ʻetau matalaʻiʻakau, ko ʻetau fakaʻapaʻapa fakaʻosi. Pea mau mavahe au ia ʻo fai takai. Ka ta mau pē Molina pē. Tau kosi. Okay. One more. One more. One scoop. One more. ʻOtua, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu kia Ngalu, kae ʻumaʻā e fānau, pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu kia kātoa ki Seso People, Matafe, mo e fale ʻa matāpule. Fakatapu mavahe eni ʻi he muʻa maka ʻo e kātoanga pilikimi he ʻaho ko eni, ka ko e fahu. Fakatapu ki he ongo fāmili. Fakatapu ki he sola pea mo e vūlangi. ʻOku tau olo, ʻoku tau ʻi he malumalu ʻo e malaʻe ko eni ʻi he ʻaho ni. Fakatapu foki ki he kau māʻoniʻoni ʻoku nau toka ʻi he malaʻe ko eni. Kae talangata muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae puke muʻa e faingamālie ko eni ke fai ha fakamālō. Faifekau Kolomotu Palu. Puke e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa ʻUhatafe, kae ʻumaʻā Leasu, pea mo Sikoulini, ʻe kia Masa, kae ʻumaʻā Patiola, pehē ki he toenga e fāmili ʻoku hounga kiate kimautolu. Koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai ʻo tuku ha koloa mo ha tāpuaki ʻo e tamai ko eni ko Pilikimi. ʻIkai ngata ai ka ʻinasi ai ʻa e fāmili, pea pehē ki he faiʻanga lotu Kuipolo. Mau fakamālō lahi atu kiate koe. Koeʻuhi ko e fatongia ʻoku ke toʻo he ʻaho ko eni, ʻe fakaʻinasi ai ʻa e ongo loto fale, ʻa e loto fale ʻo e fāmili, pea pehē ki he loto fale ʻo e siasi. Fakamālō atu ki he sea e faiʻanga lotu Kuipolo, kae ʻumaʻā e sekelitali, pea pehē ki he kāingalotu. Fakamālō atu ʻi he kāinga ʻofa kotoa pē kuo mou meʻa mai ʻi he ʻaho ko eni, ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono fakaheka ʻo e tamai ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ai kiate kimoutolu. ʻIkai ke maʻu ha lea feʻunga ke fai atu ʻaki e fakamālō ko eni kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko e tuku homou taimi, ka mou lava mai he ʻaho ko eni, ke tau kaungā kau fakataha mo e fāmili, pea mo e siasi, hono fakaheka ʻo e folau ʻa e tamai ko eni. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu ai kiate kimoutolu. Ko ʻetau tuʻutuʻuni ʻoku ʻomi pea mei he ʻulumotuʻa, ʻUhatafe, pea pehē kia Leasu kae ʻumaʻā Sikoulini. Ko ʻetau mātuku pē ko ē he ʻaho ni, ʻalu ʻa Hihifo ki Hihifo, ʻalu ʻa Hahake ki Hahake, foki pea mo e kau folau naʻe folau mai pea mei tuʻapuleʻanga. Ko ʻetau ʻosi ia ʻi he ʻaho ni pē. Ko ia ʻoku ou fakatauange pē ke mou maʻu ha pekia lelei, mo ha toetuʻu ʻa e ʻEiki. Fakamanatu, koeʻuhi pē ko kitautolu ki he fononga ʻoku tau fai. Leveleva e malanga kau tau atu. Mālō. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Foa ho mafu, koeʻuhi pē ko au. Kei tafe ni e vai, taʻataʻa mei ho sino tapu. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Hala ʻeku maʻu ni hoʻo fekau. ʻO inu he mamahi ʻeku ngaahi fakakaukau. Sīsū ē, fakamolemoleʻi ange au. Sīsū